Meslek sahibi olmak ister misiniz? Peki bunun bedava olmasını ister misiniz? Üstün derece okulları güvencesiyle Türkiye'nin yeni okulları Teknokent Koleji İskenderun'da. Allah'ım yarabbim. Girdiği yere bak şunun ya. Ay ya çok korkmuş ya. Boynundan yakalamış oldu. Tut anneciğim tut. Ay. Sıçramazsın sen. Git al şunu eline. Nasıl fark ettiniz? Ya manavdan bir şeyler alıyordu. İçeride kedi bağırıyordu. Dedim ki şu içerinizde kedi var, kovalayayım şunu dedim. Çıktım alışverişten sonra baktım benim arabaya girmiş. Bari çıkarttırayım. Ölecek orada yazık. Ana. Bari. Bak ısıracağım. Korkma korkma. Ay bir daha başkasına gir. Tut eldivenden gir. Başka yere Çok gitmesin. korkunç. Ay. Nereye gittin? İn aşağı, in. İyice gidiyor. Tuttum çek çıkar oraya. İçinde kalacağım ya. Geliyor mu? Çek kokma ya. Çek. İki ayağı yavaşça bırakma yere. Böyle bir şey görmedim. Onun için şok yaşıyorum. Ölmesin dedim, yazık getirdim. Kedi evet sık sık geliyor böyle. Biz de elimizden geldiği kadar çıkarıyoruz. Egzoz üstündeki korumanın üstüne. Genelde soğuk olduğu zaman giriyor.